Ia, te tau mai nei o leo te tala noa le tau whaaleanga fo i rato i nga ta uai le tua ao sia tatu ni pārmia. I ana sa, yo ana nafi i lana porkalame mana lana na miria. Ia, i leo se meta te tartala na o man fatula u no tilunga. I le o nga o iai le lotu ti ngā o rato ina nei. Yo o i mātua o tō whawha mai te asa. Le te taun toi pa ia i antala. Io a ua pa ia i to ina ma whamtartala te mi. Eta ue whato o fio anga o ala mangoto. Ia tu loa lau whafonga anga Samoa. Loa foi tu la epa. Ia au whafonga mai la sai lele. O le alau au e te tau tala ai le mātou a fio anga i ala mangoto. Le alau fe au e te tau tala ai. E le isau pisinisi la vai tasi te lote ia ele mātou nuu. Langa ele pāpena ai tā laful mātou nuu ia oe. Le ini mea le ai ngā me le anga sa e whaia ia Samoa. E a fia ai mal mātou nuu. Au te fia pasola tu langa le tula epa. Ia oi sai lele te le mawhawhawai ma e lote ina ai ia tua a le fionga ia polata e wau fosi. Momo mamao la vale por kiki ala fionga ia pola te ba fosi lo oi. A o tangata nei na lato asuina le ngasu o tai au Amata ina mai o le HRPP. Fatoa e watu ana nafi. I lo winga ni mafanu ele ia to ina le amtanga o le HRPP. Ne ai se tu la e pana ai le amtanga le HRPP. Fatoa watu nei atu la epa. Ia o ami o pipi o foi na laina na noa vele de tofinga fa mia taino tofilau. Au te fai atu la o le na tele ia ile amatanga e musu e se son pe ia sana men fa. Me ton wale na. Ya sala fai se tala le fionga le lipale mia. Ona ia na amata mai longa grandfather le toi na ya sik Schmidt. O mai I lona tua a polata I wā fosi. O na akos o te apili. Schmidt, Fritz Schmidt. Sau ia unasa Leo Schmidt. Tangata wa lewa na tau tua ia Samoa. Whai o le tau tua ma au nanga ni tanga wenga sa ngā lue. Ia na whai ua lato tau tua I ngā wenga wha politiki I palimene. Tangata wa lewa na te tonu. Watu alwatu nei ai o na sami tele o mea le lei na whai e nei tua a. A o le wala tu whaitan, la me wana lote ina I fua I le tua a le fionga le li pāle mia. Ia la whaiti sa tu la epa. Sa ta fiofi la wā. Ta fiofi wango tu langa I lea a fia fua ia mātua a. O tausanga ia o le in the 70s. Ta whai ngā luenga le piki apu lanu mū. A le toe ina lea o malia le ngaoi. Non tama. A o kule lo tama I le transport pool le agriculture department. Nai le I tele ni ta avale. E a mai la ta avale ale au fai pisinisi tuma oti tangata I la ta avale. Pa whainga luenga I le ofisa whatoanga. E o la e tufa le lau fasi ma mea I tua inu tua. E to alua la ni tamali I mai to alua mai whale alili. O le fionga ia fono ti peni ma le fionga ia misa. Ia marito ina la leo malia le ngaoi mai tua I le pā. Pako le leo ruma fau maruma na tua soro ngā me wale. Ne atu la e po te whai atu ai langa. No nofo mata wale ia le matou a inga le matou whale ia le mangofu. Mai le e o alo ia sa whareile ma napa longa luenga o maloa am ta vale nei tua. O le ta vale atu ino o misa sa am ta vale ta mai no ia mafoe. O le ta vale a fono ti peni sa am ta vale le ta mai no ia salangi. A le ta vale malie le ngaoi. Sa am ta vale ia Frank Nicol. O Frank Nicol e nofo la finge matua tu la epa o yo malie le ngaoi. Le tene no ia manuae. Sai amatu sapari yaso ia. Ia na
Tu salai e o ta vale nei no foi I lo ta mai le mai aso ato wa o ngalwenga. Aso rai ne lo. O lo ta vale e tuai la to nu ai. La to ai. O ya e ta manino tu lava a ya so sa uma. Wale to fa ia la ni ya foi. To fa tele ni fa pusal mato ai na fai. Wai e ta e po se fulu su tasi ta ola sa. Wo fo I mai ta vale ia mai tua. Ya mai le umu mai ya misa. A mai le umu mai a fonti pen. Momoli mai fo le umu mai a maliele ngoi. Le la te fa te mala mai. Ile taimi la le ya maliele ngoi. Ia le taimi e fa e mo meta o se ina te pa a. E fa te po ai le ta vale to e mau le va no e to fa fenga ngai. Le la mai e to ina nei so tama ai oi. Ia o mafua anga lina mana o te whawhenga renga ta vale o no lea. O le toi ina la leo mali renga oi. E tino la I tuti lava si toi ina au. E fi o tu ale toi ina I mato fale. Tala noa ma sio tama. O le upula toi ina. O lana ta vale o lo o sa ili le se leni. E tau mawhai whaaputu. Ona o lo atali I le whaapea o lea o ngai whafo. Ua toa tele le whana. Sai lele lea. Sai lele la lea. Ela te whae tuai. Awa, me o te nofu maa ua I iei lea fine la I titi o le toi ina o malia le ngoi. E ngoi a palemia. Tasi le wasenga sa maulunga I palemia ia tea I St. Mary's I Savalalo. You know, I know them very well. A le la e sau e te lote ia tua a le fionga le li palemia. O tangata ua leva na tautua ia Samoa. La me lote I matua. La me linga lote matua. Wa fai la va alua finga ua mal palemia wa ele ma fai al palemia. Ya, pero le tala tangata. Ia malolo mal pesa faili. Wa te lote ina matua langa o tua ai. E alo lofa ma manu fo iele fionga le li palemia ma ona ainga. Winga li foringa mai la li ma fanua ke sa fai mal blueprint ali I know very well. Ona te no mai atu sa ta fio lava ona ele ia se nau ta I fa pe ta fa leanga o ai e langona fo le lotu tinga langa e o le tulanga le la me lote I matua o momoe mai tia sa wa fai lava lo fina unha mala fionga le li palemia wa toto fa fia I o mutu ia malolo mal pesa fa ini awale ta alo pa lote ia matua ala sa wa ai ko inga ia tu stoi no o marira ngoi e kau so I sa le long kama pe kau so long kina no when ia wa lo son tama moi o so na pa sa ola va no when ia so le ia na la ngai ke sa fa mal blueprint o le me ako so le ia anyway ia ku ngisi ka me se fa so sis kani me se yo fo ya tu le mele no fi fa so to tu la e pa no fa tu pai asino pisi le aso le nei ona o fufanga po kalamel mato ai ngalai no mai a fi fa so to le mele wa fai mai ai le sa lua fa so ai ma le fionga ya leota is that a talo sanga po se lui regardless how you worded but the fact of the matter is if I fonga mai eli moni ia o ai o e te sau wai e te tau fa balea fa lata le atunu o tau no elu vale tongi le mo ai maule afa e te fai mai le fionga le li palemia e te luo e fai le lua tau tonga I tua no this la me la mono I fa pea la me a fai o le la sa ili le mio tonu o le afoi o le tulanga le maliu o tu au ave tu la fono ala me la va te mono I tua lo foi fiau anga le ya o lo foi fiau le foi na nofu ma fai mai le fa mala ia inga o le vaenga ale fast yo fe la mo fai ai umana e fa pe mai pe umi le fionga le li pale mia ma e te fa pe mai se I se le me o so le pa neta le lano this yo wa fai la me o to lo mai ai au te tau tino atu tu la epa never e leta li ina le fionga le li pale mia ia tu ai nga mio fa la tua fai se fa masinonga sa idinga le mio tonu o luma o le fa masinonga ave ia le mata upu ale o lo sau e te alwe mono I tua le fainga
Yo ane whainga whātautonga. Ia. Ua tele tala avi e le mea. Ona o siona sasi ke lea nga. Whapea ia o ma nei lana whainga le ua whai. Ua saurunga whapea ia o arolo whatuitanga ta ia te ia. Ale mea moni atu la epo walinga sawa I whapea. Ona o lea. Na tā ofi lo le fionga le li pale mia le komiti le na filifilia le sui komsina whataitai. O inala le were desperate. They are absolutely desperate. Mana ia rapi kau wheso ta ile ina mta punga. Le ala le winga lau kala were desperate. O lona winga e yeise mea ua taulo. O tangata into tofi e foi. E le komisina lango o tau iai nisi e lango inga mele. Well, they falling on my iai nisi o le tala le na o mai iai nisi le iai tofinga nei. O nisi o lato lango inga mea sa tupu mua. Iai o le whanau noanga la le na ai whaftai. Ia, le foi pena ta sanga tu foi le malo le tuno. E moni la vai mea umane e fai. O loo ma ai to a foi le fionga le li palimia. E le tu la fo ina. O tele I whalongolongo I le a foi le saunoanga le fionga le li palimia e le tangata na musu mai a tia wana po. Mai o mana fai male po kalamea a leota ma tu le epa whapea mai o mamafa le saunoanga le fionga le li palimia fatu ia. A whai wa mamafa le saunoanga le fionga le li palimia I ni fautuanga mani me le lei mole mtanga luenga leo. Wa ala tatau. Ile ai se tala na fatu mafia tu mamafa le saunoanga. O te le lola ko fesa o I tala na. Lei matele I batu ki o se falongo. Okay. O saunoanga le li palimia le a foi ile temio le maleo. Le faisa matango fie au mai tonu straight to the point o langa tou yo au mai le tau lan falongo leo tau on le winga na ya ilola te o se falongo tangata na fatuta whatever but o le winga o tala wala tau o ti mainga tu walalo le fionga le li palimia ono lea o le manao ia Amata mea le mtanga luenga leo ono lea o la tau le e malu ai le tunu ia longa na la tau whaia mal whamaoni o la tau tute ia e tanga iai lena mo le mau le whamasinonga lena umanei se le whaingo le o le suenga mua se le lona lua so o le nau ta inga la leo le fionga le li palimia ina ia mauti noa I ngā lulua mal whamaoni ia sungali malu al malo. Io, kaya I sipai mesia na nai tusi deri ngai ko ke ngofo New Zealand. Ole media le senga luenga le media le tusi fa tonu le malo New Zealand. Ele senga luenga le media ole su fa pe le mea tulotuna. Ala mele ku se o ko New Zealand fa ka u ele tratele ngā pulotu mana whainga ia whai le malo. Tula epa, ele o toi umi se taimi. Ya, le. Ele o toi umi se taimi. Wa toi bea le te pese toi titita le longo. Le o toi umi se taimi. Ole, le baenga mauti noa mawhanua ele mawetali mai le tali mai le li palimia. Ile lui po le tarsanga po rea. Ele, tu lau lawal whafonga anga Samoa, a mai se fole fionga le li palimia. Ele tu mawala loina le fionga le li palimia e tali atu I se vali. Me manino lava natu la epa. You know, le fionga le li palimia wa leva natu wa lalo. Leva, ale ale no iai. Le ai. No mai nei. No mai, ale mafuanga le whamsinonga le ngau matu nei e sai dinga la miotonu. Lai mafuanga. O ia na le whai le tangu. Lai mafuanga. Na o mai e tau whai whasa tauro le fionga le li palimia. O whia iai, wa fiu e whai ele aini mea manino ma lawo whafonga mo le mau Samoa. E mamale fionga le li palimia. Ne lawa ange,
Wai loa o le ala fa wa le so enga le sa idinga le miotonu. Ala le upule na lafu. Ma ia fai ko me makolo fai makolo. Le ai. Elenga kolo. Olo o iai me ta pena. Ele fa pela e kolo e ke ika le kolo fa. Ele ke pale mia iai pe ke ika pe a. A e paule me iai le fionga le li pale mia. Ta pena mai a ea. Tu sai mala tu la fono. Le ese la kukala. Ese la kukala ma se foi kala lio pulo tu fai. Ele kolo se mea. E paule me lenga koe cancel le komiki lenga coffee. Non koe fa sa o tu le fionga le li pale. Ele fa pe koe kolo se mta uku. O koe ko finga o le afoi. O komiti. Menga koe fai. Ele o fa pe o kolo se mta uku. Fa sa o auri I fa kukala pelo ia. Bawangal me e o mai su e masei. O mai e whaile tau whaaleanga. O mai e o ole ma tau whaabalea I le atunu. Mena le lau te whaia nei. Ia e ele e te tūlanga. E tangata le walato sa ilia. Walato sa ilia ia le li ile o kanata. Okay. Lela la whaatuai. O ai o tau le sa ilia. O le nofo I Grace Avenue I kai Auckland City. It's opposite ile number 80 Grace Avenue le mesa il mata officer Momoa. So langa o apartments nga ale council o tele lopo la numela para abo find out. O ai o tona fia maua purotu. O ina maua yai. Mana ia nga u failo. Ma fanua ia le latest lengo fai kau ngai le oso la sa wala amaka ko mai. Le o to fa au nga ruanga ale li ona nai mani. Lesa nga lua I lalo le sa pesa bodyguard I afia me. Ia pole I foi le to o lilo mayama. That's what ngalo banga le. Tulepa, I have nothing against le sunga le malo ya nanai. But afa fonga mai foi la nanai. Nanai o le fautuanga tu sa o atu. Ia ave le fautuanga I lou faletua. Tu le mama le awai masawe a mai I lunga ia lua personal and me to tono to aina. It's not for us. We don't want to hear it. We don't want to know. Sawe li poti sa o mai mea o lo tutupu to tono le malo ma mai sa o news. A o ia la malea e sau a mai tono o lea la wale pikiro ko lua lawa fa malo lo o lea la wale van fa tali le fa se fa unga. O te leta ua tuala o me fai. Who cares? Who gives a rat's ass about what you want to do? That's between it's a tono lava lo te fali. Ai awa lea la alfautuanga lea vati nai. A fai fo I o le tulanga lea wa o te loinga. E le ma fai whatever the recommendation ma mea ni su enga for ya le komisina fate komisina le yai nei sui komisina. But everything has to go through ile Attorney General. A fai la wa fa maonia mai le tato lo yesili e mama ia le sunga yana nai. Well, congratulations and welcome back to ia fai mal fa maoni ngaluenga. Ai pa o le fautuanga na abatu. O lo fa le tua le tupo e fa le teleo o isi fa fitauli. Ia, ele o lau ngasi le sila whaatina, ma lau wawa ai I le whartua o le li o na naipat, o le mea le pe wha porei nei tangata, o le whai unga langa whesi matu ia o le mea tau whia ai le li o na nai, o lea, o lona papai tangata e won tangata, o lea watu le os whai ngā leo leo. But anyway, ia si tatu tari, no, whesi bawe o nei mea, o lea se senga ma leo ki o pokati le keisi o pokati le mali o leo leo, I le vave, tapon mera babe na maua tari o ia mea. Tula epa, o te le whaelo atu, but there are some other aspects of facts le tūlanga le nā le se maua ma le whamanianga. Ia, tu sa o lola I le fionga le li pale mia. Tu sa ila ma le maliu o le a foi le li malo ia Penyamina. Ia. Wale na manino ale tali a pokati. E. Na te le I whanaina le sunga le li malo. Mon.
Mon, ia, o se, ona o te whai manatu le taimi, a o lava lo taimi, ia, ona pe inisim ta apu ina e whiangalu iai? O le tulanga le luia le ula leo, le laufa ia leo pulo, o kānata. Le whape mai wa whai mai le, aina malia e mai e tala noa maasiata. Ai toi mulmuli ane whape mai, o le ai, se ilonga e mai le confirmation, o le la e alu e whaisau course, what for? La le course asiata e whai. Ia oi lo isumu e te whai mai e alu asiata e whai lana course. Mele maua i lo sau e te wha mawalunga ma e lau tangata e vale o mo tangata. E le lei tangata o le vale ai ola whatuatua. Ola le ami o tonu. E le pe o lau mele whai. E te fia lau lo poto ma lea. E te ola ngoi. Le lau wa moli mau mai le tina lea i a whale o polu le mai Melbourne. A mai manino lava tina te le matanga le na e whaia. Ma la fo manino ai. Lewa e sola leala ele toi foilena e tu vai i Australia because nanga e latua hands behind your back sipiro mutu goodbye Felicia ala me lena le enen fale na tapu na mai la to me Australia na batu se tangi i New Zealand o te taritono le fape wa ye foi nisi tangata le wa mai sa o ala to tusi nei New Zealand. Okay. Wa, te fo le fape mai. E pe o mesa fai e to tele le malo Samoa i Melbourne, Victoria. Ona lena avisa o le tusi i remove mai la tau awane i ai. Wa e fape sa apalai ni ngā benga mea tau le council and all that. Some position. Lena avisa o tusi i remove. Langa lo tangata wha maoni o tangata fraud. Wa te whai atu, o le mea le whai purotu o le tusi le malo New Zealand, tusi le, ele se mea ngā se media. Me tonu ale nā o le fia poto. Ioi. Ai fia poto la wala e sau e lau tangata. Whai o longa oi tuli solo o tangata. Lea le tūlanga o isi o uso mātutua. Lea tūlanga nei ai. Ia nā, aua te sau e lau tangata. Se ti tilo mo morfa ata. Ti tilo yo o tawhanga vale tamatau. O le siuso ma le siuso. Lea tūlanga iai. Soli ngā tūla whono sa la tau whaia. Awala e te tau tala i tangata. Ai ti tilo i ate oi. Oi. E whaila si te leo lea whaine o siri i longa tekno. Ioi. Ale na mai sa oa e mau i Samoa. A whaia na e ola i wha oe le pumo o le o langa te iai. Whawhetai a New Zealand. Whawhetai le whai o Makati. Wa e manoni ai. Ia, ki uka ua reri ia ka ua kākarango iai. Mai mau ere taimi ai pe o le tūlanga na iai. O lātou le lātou te fia sa ilia ia tūlanga no ono whaia kānata. Ia, it's a 80, opposite 80 Grays Avenue i ngai Auckland City. Toa fitu, tu malo ia o whailo mai au whaipule ia e la vea i lea le pule. O langa aia, o ai ono. O le sa whaim sui pale mia i o whare mawaenga. Tō fitu ia i laua abe te maitai officer le Louis Sili. Ia la tumtau. I le turn ininga mai o le lato paperwork. Tula epa, le te wha malau mai. No ata i na wasau le lisi mai Samoa. Tu sa mua whailau tala. A sau le lisi e right on, spot on, 100% accurate. Lau tala na whai. Ale sau le lisi na watau mai to fitu to malo whai atu loa. Tali tonu mai oi. E mua nei a matila mai palau li tonu. Ia o whena whai ai. Na mua lau mai palau li tonu. Ia, o kaofo soringi. Yes. Kaofo i to fitu ia. O rola lo i sili no vinga o le sila me lao ia tu lafon. Ale se si mea alo fia iai. No, ia tu lafon o because wa leva na tau na mai whamanianga o mea na whaadi e tupe. E te whai alofa lai te whono fau ia wai ai nei. Ona, o lela apona ia ele lato ngā luenga a wale lufino
o tupe I ati na lelei o lato I tumalo. Mana ia. Ia, ona fai alo fa. Ona ole taimi o le wala au mai watale taimi mato te o ai le mato whelo inga. Ia, lau whaafonga anga sa mo ole na. Maua se au te lengo ne mata upu uma isi fo mata upu e wa usa fai ma utula epa. E au te taliu rungai au kilani mo ta po kalamin vai aso fo. Ia. Mana ia. Ia, lelei. Manuia fai vao le te alo ia mo le whatautei o le fiafio sio nefiu. Manuia tato e wheloa ia pe ato e taliua e whainga malanga i au kilani alo whatele atu ia ta whea. Ia, to e tala noi sitaimi. Ia, lelei whaftai, ia. Whaftai tu lepa, tato whenoi mai ato fo. Whaftai lau whakonga anga Samoa. Soifua.